Вітаначкі, мінскі монтажны хасл на сувязі. Здагадайцеся, што мы будзем рабіць. З трох разоў. Ну, конечно. Ну, конечно. Ну, конечно, вы здогадались. Я зноў забіраю шык у невялічкую сядзібу, у якой мы выканалі электрамонтаж з дапамогай кабель-каналу. Увесь кабель взяли ў одно месца. І цяпер я забіраю шыт. Я зноў забіраю шыт. Я зноў забіраю шыт. Я зноў забіраю шыт. Зачысціў кранцы кабелю і прамакіраваў, мацую прылады ахоўнага адключэння, уводны аўтамат. Таксама катаю шыну зазямлення і па чарзе падключаю засцерагальныя праваднікі і не маркірую. Некаторыя скажуць: навошта? А я адкажу: каб было, каб было, каб было, каб было да толку. Цяпер чарга адвязаць аўтаматы і а так я кручу іх відаводам. І я хацеў на ваше меркаванне. Цяпер усталёўваю аднаполюсныя аўтаматы, 12 штук. Рэжу звычайную шынку на 4 часткі нажніцамі, каб потым падключыць на яе фазу ад П, А, П, А, падключыць фазу ад Д, А, П, А, падключыць фазу ад Д, А, П, А, падключыць фазу ад Д, А. Зноў я зацягваю ўсё вінтавертам, лезеце ў дупу, чарга адыходзячых ліній. Падключаем фазныя праваднікі, нічога не хаваючы, як ёсць. Падключаем фазныя праваднікі, нічога не хаваючы, як ёсць. Падключаем фазныя праваднікі, нічога не хаваючы, як ёсць. І не забываем замаркіраваць, каб было, каб было, каб было, каб было да толку. Нулі, цяпер нулі. Загадзя уставіў утрыманне чатыры шынкі і цяпер на іх падключаю па групах адыходзячыя нулі і маркірую, чуеш, маркірую, каб было, каб было, каб было, каб было да толку. І зноў відавод, матка боска, здурнеў ці што? І апошняе: ад кожнай прылады ахоўнага адключэння асобна расключаем адыходзячыя нулі на групы. 1, 2, 3, 4. Маркіруем, не забываемся. А было, каб было, каб было, каб было да толку. Вось, не ябала, не ябала адключэнне, асобна расключаем адыходзячыя нулі на групы. 1, 2, 3, 4. Маркіруем, не забываемся. А было, каб было, каб было да толку. Вось. Ну, вы, карацей кажучы, зразумелі. Не ўябала. Не ябала, не ябала, не ябала. Вось такая прыгажосць. Не ябала, не ябала, не ябала. Ну што тут яшчэ дадаць? Не ябала, не ябала, не ябала. Значыць, будзе працаваць. Не ябала, не ябала, не ябала. Усё, засталося толькі закрыць кабель-канал, падрэзаць яго прыгожа. Прыгожа. Каб было, каб было, каб было да толку. Чыніць банкавай абалонкай шыт і, канешне, падпісаць усё. Каб было, каб было, каб было да толку. Прынтарам надрукаваць. Каб было, каб было, каб было да толку. Розным колерам, каб ніхто не заблытаўся. Каб было, каб было, каб было да толку. Каб было, каб было, каб было да толку. Каб было. Ну вось, што атрымалася. Увадны аўтамат, прылады ахоўнага адключэння, 4 штукі, прамаркіраваныя розным колерам, і за кожнай прыладай свой аўтамат. Белыя да белага, жоўтыя да жоўтага, чырвоны да чырвонага, чорны да чорнага. Вось. Што яшчэ дадаць? Не ведаю. Тыповы дзеля мяне шчыт. ПАшкі і аўтаматы, якія так не любяць некаторыя мантажнікі, а я вось стаўлю. Ад'ё. Ад'ё. Дарэчы, каму цікава, як я роблю вось такія вось вуглы, пішыце, раскажу.